Poproszono mnie, żebym tak oficjalnie jeszcze raz was wszystkich przywitał. Cieszę się obecnością każdego i każdej z was. W imieniu tych, którzy przygotowali ten piękny program, zapraszam do tego, byśmy jeszcze bardziej się utwierdzili w tej miłości do naszej ojczyzny, jeszcze bardziej tę miłość w jakiś sposób sobie rozwinęli, rozdmuchali, że tak się wyrażę, bo to czasem przegasa ten żar i trzeba coś tutaj zrobić. W międzyczasie ciepła herbatka, żeby ci, którzy pomarzli, bo niektórzy uczestniczyli i we mszy świętej, i w wypominkach, więc troszkę tam w kościele już są. Po bladości twarzy widać, że dobrze wam ta herbatka zrobi. Ciasto pyszne jest, także częstujcie się. Oczywiście mam nadzieję, to nie będzie nam przeszkadzać w tym, żeby w skupieniu też i słuchać tego wszystkiego, co nam tutaj chcą zaproponować nasi artyści. Im oddajemy głos. Narodzie, niegdyś wielki, dziś w smutnej kolei, wyzuty z sił, bogactwa, sławy i nadziei. Co niegdyś mocą miecza i nauk wyborem, postronnych byłeś dziwem, pogromem i wzorem. Dziś pod jarzmem zhańbienia, klęski i niewoli, dumnych jesteś igrzyskiem i pastwą niewoli. Ty, coś orężem obce przemierzał narody, patrz, co z tobą zrobiły domowe niezgody. Zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje i religię. Ale dzięki patriotycznemu sercu naszych pradziadów najcenniejsze wartości zostały uratowane. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej to Polski. Za twoim przewodem złączmy się z narodem. Bezbronny, wbity z pociskami w grunt, błagam o karabin, jak skazaniec o łaskę. I tylko krzyczę niecelnie, z bladych i z martwych wstawszy, mój wzrok po torach bomb strąconych w gruz przypada do Warszawy. Aż w rozpękły na dwoje słuch płacz mężczyzn wpadł. I ich jak nabój milczenie. W tej chwili zginął mój brat. Żegnam was, unoszący za granicę głowy, uciekający do broni, gdy tu, w rozwalonym schronie, jeszcze z żywych ostatniego tchu, odtworzyłbym nasz hymn narodowy. Polacy nie pogodzili się z utratą wolności. 29 listopada 1830 roku wybuchło powstanie listopadowe. Niestety, wróg był silniejszy. Szum na pasy, nie szary, nie skrót, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota, też w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota, ta szara piechota, maszerują w serce na
generał wojskowy, stanął Józef Piłsudski. W odezwie do żołnierzy mówił: wybiła godzina rozstrzygająca. Polska przestała być niewolnicą i sama chce stanowić o swoim losie. Sama chce budować swoją przyszłość, rzucając na szale wypadków własną siłę oręża. Kadry Armii Polskiej wkroczyły na ziemię Królestwa Polskiego, zajmując ją na rzecz właściwego, istotnego, jedynego gospodarza, ludu polskiego, który ją swoją krwawicą użyźnił i wzbogacił. Zajmują ją w imieniu władzy naczelnej rządu narodowego. Nieśmy całemu narodowi rozkucie kajdan, poszczególnym zaś warstwom warunki normalnego rozwoju. Serca nam biją, łzy radością płyną. Polska powstaje z wiekowej niewoli. Lud zjednoczony tę matkę jedyną wita i upaść więcej nie pozwoli. Będziemy działać, walczyć, pracować jak wierne syny, jak dzieci rodzone, by po wiek wieków cześć Polski zachować, by nie wydarło, co dziś połączono. Sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, słuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie. Ja wróg twój, ty mój wróg. Las płacze, ziemia płacze, cały świat w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja i ty. Błękit, dzwony, jaskółki, do łez, do łez, do łez. Wracają, jak mało, jak mało. Łzy płyną na białe bzy. O, zmartwychwstania chwało, stało się, dokonało. To ty, to ty, to ty. Polska odzyskała niepodległość. Ale wielu z wojny nie wróciło. Próżno czekały matki, żony, siostry, na swych synów, braci i mężów. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z roku, co był twą stolicą, 100 lat swym własnym dźwignęłaś się duchem. Dzisiaj wychodzisz po wieku z podziemia, z ludów jedyny ty ludzki. Jest ten dzień pogodny, tłumy zatłoczą chodnik, nim miasto w sztandarach utonie i kwiaty wychylą się z okien, nim z chrzęstem środkiem ulicy przejadą ułańskie konie, nim przejdzie konna piechota żelaznym krokiem, pomyśl, choć przez chwilę, choć chwilę, ile krwi, walki, ile kosztowało zdobycie wolności. Tym, co zmarli za ojczyznę, po wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko z kart historii
Poznajemy dziś i uznanie wszystkim tym, którzy walczyli i ginęli za naszą wolną Polskę. Oddajmy hołd naszej ojczyźnie. Wszyscy baczność! Do roty! Dzisiaj, siostro kochana, za Polskę, pomódl się za ojczyznę. Ojców zwyczajem Pannie Najświętszej pokłoń się nisko za chleb powszedni i za spokojne Twoje ognisko. Niebo rozpina namiot błękitny nad Twoim domem, by nieprzyjaciel już Ci nie groził zagłady gromem. Pomódl się, bracie mój miły, za Polskę, pomódl się za ojczyznę. Pomódl się dzisiaj, bracie i siostro, za wolność. Pomódl się za ojczyznę. Rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny, Królowej naszej, błogosław ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący wieczny Boże, spójrz nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce, Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Uwalibelują serce nasze rują, zaciągnę się, dadzą mi konika ci samego, dadzą mi konika ci samego, i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do oku mego, i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu.
Warszawę już na pilno. Zobaczysz to stare nasze wino, zobaczysz to stare nasze wino. A z Wilna już droga jest gotowa. A z Wilna już droga jest gotowa. Prowadzi prościutko, aż